ได้ยินเสียงไหมไม่สมมาเดี๋ยวนี้ได้ยินนะก็วันนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะก็ได้ยินนะชาวบ้านก็ฉลองออกพรรษาแล้วเสียงดังๆนะแต่คนไหนที่อยู่ต่อไปก็การปฏิบัติก็เหมือนกันนะของเราก็ทำข้อวัดนะตอนเช้าก็พระก็ไปบิณฑบาตและพระออกธุดงค์แล้วนะเดี๋ยวนี้ก็ธรรมดาบิณฑบาตแล้วเดี๋ยวยมก็ช่วยจัดอาหารให้พระหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็หลังชานเลยผู้ชายก็ทำศาลาแล้วตอนเย็นก็ตอนไปก็ทำสะอาดวัดทำสะอาดศาลาทำสะอาดครัวทำสะอาดห้องน้ำเหมือนกันให้วัดนี้ก็สะอาดนะคนที่มาที่นี่แขกที่มาที่นี่ก็บอกโอ้วัดนี้ก็สะอาดนะแล้วของเรารักษาให้ดีน้อยนะเหมือนวัดป่าปันตาดนะก็พ่อเคยไปอยู่นะสะอาดนะห้องน้ำก็สะอาดนะห้องครัวก็สะอาดนี่ที่ศาลาสะอาดนะของเรารักษาไว้นะนี่เป็นข้อวัดปฏิบัติของทุกคนไม่ว่าก็เป็นพระไม่ว่าก็เป็นมิตรไม่ว่าก็เป็นยอดนะหลังจากนี้ก็ต่อไปก็ฉันกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิตอนเช้าเดินขึ้นมาก็เดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิก็ที่ทำได้นะและเรื่องสมาธิของเราก็ฝึกสมาธิหลวงพ่อตอนเช้าก็พูดนิดหน่อยนะสมาธิก็เป็นชอบเวลาชอบลมหายใจเข้าลมหายใจออกชอบและสติก็รู้ลมหายใจก็เข้าลมหายใจก็ออกลมหายใจละเอียดก็ไม่ละเอียดลมหายใจยาวก็ลมหายใจสั้นก็การรู้นี่สำคัญแต่สติก็จ่อกับลมหายใจก็จ่อกับพุทโธก็เหมือนกันพุทโธละเอียดก็ไม่ละเอียดนะพุทโธช้าก็เร็วพุทโธนะพุทโธเป็นยังไงสติก็รู้นะทั้งสองสมาธิกับสตินะมันเข้ากันและสุดท้ายก็เมื่อเข้าสู่สมาธิได้เมื่อไม่มีความคิดขึ้นมาเมื่อไม่มีความจำขึ้นมานะแล้วการพิจารณาร่างกายที่พูดบ่อยๆนะดูร่างกายเนี่ยร่างกายก็เป็นอะไรร่างกายนี่เบิดดูบางทีก็เบิดดูอสุภะเนาะบางทีก็ตัดแขนตัดขาตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วออกหน้าต่อตานะแล้วบอกว่านี่มันใครก็มองดูร่างกายเนี่ยจิตก็ไม่ใช่ร่างกายนี่มีการปฏิบัตินะจิตก็ไม่ร่างกายนะจิตก็เห็นของร่างกายนะแต่ร่างกายก็ไม่มีนะมีแต่32อาการของกายนะเนี่ยหัวใจก็แขนก็ขาก็มือก็นิ้วก็อะไรนะก็มองดูนะอะไรก็เป็นร่างกายสมองก็ไม่ใช่ร่างกายหัวศีรษะก็ไม่ใช่ร่างกายเนี่ยมันอะไรก็ร่างกายปอดก็ไม่ใช่ร่างกายนี่ทุกสิ่งทุกอย่างตายก็ไม่ร่างกายนะเป็นอะไรเนี่ยเวลาผลิตแล้วนะมันเป็นร่างกายเมื่อไม่ได้ผลิตเมื่อเป็น32อาการก็ร่างกายอยู่ไหนถามดูนะแล้วดูใครก็ต้องมองดูนะใครมองดูนะผักร่างกายนี่มันจะเป็นจิตใจจิตใจกับร่างกายก็ต่างกันนี่ต้องให้เขาลึกๆนะถึงพิจารณาขึ้นได้นะร่างกายกับจิตใจมันไม่อันเดียวกันนี่สำคัญที่สุดหลังจากนี้ทำอสุภะนะเบิดร่างกายเนี่ยถอดผิวหนังออกแล้วดูภายใน
มันจะสะอาดไหมและคิดเรื่องนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยเราชอบนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากร่างกายนี่นะไม่ว่าก็เป็นขี้ไม่ว่าก็เป็นปัสสาวะไม่ว่าก็เป็นอาหารเก่าก็เป็นเนื้ออะไรก็ไม่ชอบนะมันร่างกายเนี่ยก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สะอาดนะมันในสกปรกเลอะเทอะนะเวลาเปิดดูร่างกายจะเห็นความสกปรกเลอะเทอะแล้วเปิดดูแล้วเห็นดูชัดๆนะเพราะว่าความโลภความโลภความโกรธก็เกี่ยวกับร่างกายนี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชอบก็ไม่ชอบเกี่ยวกับร่างกายนี่เกี่ยวกับจมูกเกี่ยวกับลิ้นเกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับอะไรนะทุกอะไรเรียกว่าอะไรทานสัตว์หกนะเกี่ยวกับนี่นะความโลภความโกรธเกี่ยวกับนี่ก็ต้องพิจารณาดูนะอะไรก็ชอบทำไมของเขาก็ชอบร่างกายนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปวดที่เกิดเป็นมนุษย์นะมันปวดมันเกิดมากี่ครั้งกี่หนแล้วมันนับไม่ถ้วนนะและยังชอบร่างกายนี่ยังคิดว่าร่างกายนี่ก็สะอาดแต่เวลาทอดผิวหนังออกนั้นมันจะเห็นความสกปรกของรอบของร่างกายคนไหนที่ไม่อยากคนไหนที่อยากดูเลือดนะว่าอะไรนำเลือดว่าอะไรที่อยากดูนะภายในเขาก็ไม่ชอบดูนะมันโมโหขึ้นมานะมันความโกรธขึ้นมาเพราะว่าของเขานะมันร่างกายของเขาเป็นของเล่นของกิเลสนะไม่ใช่เรานะเป็นของเล่นของกิเลสนะเหมือนเวทนาก็เป็นของเล่นของกิเลสทั้งขันธ์ห้าก็เป็นของเล่นของกิเลสนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเล่นของกิเลสนะทำก็ใช้ได้ทำใช้เวทนาก็ได้นะตรวจดูเวทนาเป็นยังไงเวทนาทุกขเวทนาเป็นยังไงเวลาเกิดขึ้นในสมาธิก็ทุกขเวทนาเกิดที่ไหนเมื่อลุกขึ้นนะแล้วก็ของเราไม่มีทุกข์แล้วมันเจ็บความปวดก็หายไปมันทุกข์มาจากไหนเวลานั่งสมาธิก็ดูทุกข์หน่อยอยู่ที่ไหนอยู่ในผิวหนังอยู่ในเส้นอยู่ในเอ็นอยู่ในกระดูกอยู่ในเนื้ออยู่ที่ไหนดูให้ชัดๆนะถึงรู้นะเมื่อพิจารณาไปหมดแล้วก็รู้อยู่ทุกข์เกิดที่ไหนทุกความเจ็บความปวดเกิดที่ไหนนี่ก็พิจารณาเรื่องร่างกายต้องดูนะของเราเกิดมาบางที่ก็เกิดมานะเวลาเกิดมาฝึกร่างกายนี้ก็กี่ปีนะฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดฝึกนะฝึกความคิดนะ15 ปี16 ปีถึงใช้ร่างกายนี้ได้ใช้ได้กี่ปีนะคนแก่ก็รู้นะหลังจากอายุ45นะมันจะเสื่อมไปเสื่อมลงสุดท้ายก็ตายลมหายใจหยุดนะมันจะตายไปแล้วเพราะว่ายังไม่เคยทำพิจารณาร่างกายก็ชอบมากก็เอาร่างกายใหม่ไม่ว่าก็อยู่ในภูมิไหนก็ชอบอยู่ไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนั้นบางที่ก็อยู่ในนรกบางที่อยู่ในเมืองผีนะบางที่ก็อยู่ในสวรรค์นะบางที่ก็อยู่เป็นมนุษย์นะมันอยู่กี่ครั้งกี่หนแล้วทำไมยังไม่เบื่อถามตัวเองอยากได้เกิดใหม่เวลาไม่อยากเกิดใหม่ก็ต้องพิจารณาร่างกายจิตนะตัดจิตออกตัดจิตจากร่างกายนี่เข้าใจไหมที่สติที่สำคัญนะเวลามีสติก็มองดูนะเวลาพิจารณาร่างกายสมาธิจอดเวลาดูโบสถ์นะสมาธิจอดที่โบสถ์นะ
แล้วทันทีก็มองดูอะไรแล้วบางทีก็ถามนะเป็นอะไรเนี่ยเปิดดูนะภายในเป็นยังไงฮะนี่ความคิดต้องใช้ความคิดนะในพิจารณาจอดูแล้วทันทีก็มองดูแล้วความคิดก็ปัญญาก็ถามดูเป็นยังไงนะต่างกันโบสถ์กับใจก็ต่างกันยังไงภายในมีลมมีไฟมีอะไรมีดินและน้ำสีธาตุทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สีธาตุไม่ว่าก็เป็นตายไม่ว่าก็เป็นทองไม่ว่าเป็นสายน้อยหรือสายใหญ่นะเวลาเปิดดูนะมันจะเห็นอยู่สีธาตุนะน้ำไฟดินและน้ำธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินธาตุลมนี่ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนี่ไม่ว่าก็เป็นแข็งนะไม่ว่าเป็นกระดูกเปิดดูกระดูกนะมีดินเยอะลมน้อยน้ำน้อยแต่มันมีทุกธาตุนะสีธาตุนะในร่างกายนี่ก็มันดูให้จับนะมันจะไม่เห็นนะมันจะไม่ต่างกันนะแต่ของเราก็ชอบอยู่นะแต่เวลาเปิดตู้ก็ไม่ชอบนะหลังจากพิจารณาร่างกายนะมันโมโหขึ้นมาเวลามองดูก็โมโหไม่ขึ้นมาดูชัดเจนแต่เวลาออกจากสมาธิเวลาออกจากพิจารณาร่างกายจนไม่นี่ไม่ชอบนะดีน้องก็ไม่ชอบคนนี้ก็ไม่ชอบคนนั้นก็ไม่ชอบโมโหขึ้นมาชักกิเลสนะเพราะว่าเวลาพิจารณากิเลสก็ไม่อยู่แต่เวลาออกจากพิจารณากิเลสก็มาก็เมื่อสมาธิเวลาอยู่ในสมาธิเมื่อมันมีความคิดขึ้นมาเมื่อมันมีความจำขึ้นมาสบายเพราะว่าไม่มีกิเลสเวลาออกจากสมาธิก็อยากได้นี่อยากได้โน่นก็ไม่พอใจเรื่องนี้ไม่พอใจเรื่องโน่นนั่นมันกิเลสมาแล้วต้มตุ้นเราตลอดเวลาเข้าใจไหมคนไหนที่อยากไม่อยากเกิดก็ต้องพิจารณาบ่อยๆนะคนไหนที่อยากเกิดก็หลวงพ่อก็ไม่ว่าอะไรนะมันจะเอาอีกไหมถามตัวเองนะชาติหน้ามันจะลำบากขนาดไหนมนุษยชาติเมื่อเป็นมนุษย์ก็ลำบากขนาดไหนเมื่อเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ชายก็ลำบากขนาดไหนเมื่อฝึกร่างกายนี้ก็15 ปี16 ปีนะเดี๋ยวนี้ถ้าทำงานเพื่อร่างกายนี้ทำงานเพื่อมีอาหารการกินเพื่อมีที่อาศัยเพื่อมีเสื้อผ้าเพื่อมียากินมันดูแลแต่ร่างกายนี้ยังไม่เบื่อเหรอดูแลร่างกายนี้อย่างเดียวและสุดท้ายก็ร่างกายก็ตายชาติหน้าก็ดูแลอีกฝึกอีกดูแลอีกบางทีก็อยู่ในภูมิอื่นนะที่ไม่มีร่างกายนะก็สบายหน่อยเมื่ออยู่บนสวรรค์ก็สบายหน่อยแต่เวลาสวรรค์หมดแล้วเราจะไปที่ไหนส่วนมากก็ไปนรกเวลานรกผ่านไปแล้วเราจะไปในเมืองผีเวลาเมืองผีก็ผ่านไปแล้วจะเกิดเป็นมนุษย์อีกและต่อไปไม่หยุดวัฏสงสารเรียกวัฏสงสารเกิดตายไม่ว่าก็เป็นภูมิไหนมี31ภูมิสวรรค์ก็มี25ภูมินะนี่มนุษยชาติเป็นภูมิหนึ่งนะสัตว์เทวชาติโอ้หนักมากนะยาฆ่าสัตว์นะยาฆ่าสัตว์เทวชาตินะหนักมากนะเวลาเรื่องในสัตว์เทวชาติออกยากมากนะเมื่ออยู่ในนรกออกง่ายกว่าเมื่ออยู่ในเมืองผีหรือเปรตหรืออสุรกายก็ง่ายกว่าออกง่ายกว่านะแต่สัตว์เทวชาติก็ดูสินะมันน่าสงสารนะไม่ว่าก็เป็นสัตว์ไหนดูหมดตัวเล็กๆนะ
มันจะเกิดเป็นมนุษย์เมื่อไรไม่รู้อีก100,000 ปีหรือ200,000 ปีหรือ1,000,000 ปีนะจะเกิดเป็นมนุษย์ได้นะดูคิดดูสิสัตว์ที่ว่าจานแย่มากนะพระพุทธเจ้าบอกว่านะนี่มันเต่าตัวหนึ่งเต่าทะเลหนึ่งตัวนะทุก100 ปีนะมันจะขึ้นน้ำเลยเข้าลมหายใจแล้วมีอะไรมีลูกอมนะที่อยู่ในมหาทะเลนะเวลาขึ้นมาจะขึ้นแบบนี้ได้ไหมก็จะไม่ถูกนะแต่ประมาณนี้แหละนะมันยากนะสัตว์ที่ว่าจานยากที่เกิดเป็นมนุษย์ได้อย่าไปในนี้ไปในภูมินี้โอเคพิจารณาถามตัวเองอยากเกิดอีกนะเมื่อไม่อยากเกิดอีกนะเอาต้องสู้เต็มที่นะสู้ไม่ถอยสู้ก็ไม่เป็นไรนะมันอะไรก็หนักนะกิเลสก็บอกว่าโอ้ยหนักใจหนักอะไรมันกิเลสก็บอกเข้าแล้วเป็นหนักแล้วเวลาดูมันหนักอะไรไม่มีความหนักนะไม่มีความเจ็บปวดนะมีแต่ปวดกิเลสก็ปวดใจนี่มันก็นอนพักนะเวลาปวดเวลาเป็นพักนะมันปวดใจมันกิเลสก็สบายกิเลสก็ไม่ปวดนะมีแต่พระที่บวชนะที่กิเลสก็ไม่ปวดนะต้องสู้ฟัดกับกิเลสนะตลอดเวลาโอ้สู้นะยิ่งสู้หน้านี่ยิ่งดีนะยิ่งมีผลดีโอเคเข้าใจไหมออกพรรษาผมบอกเมจินาก็อยู่นานแล้วก็ไม่ต้องกลับมานะเมจินากับยกมณีก็เหมือนกันอยู่นานแล้วก็กลับไปได้นะออกจากวัดนะ อยู่นานอีก1 ปี 2 ปีก็มาได้อีกแต่จนนี้ก็พอแล้วนะนักวัดนะโอเคแค่นี้สำหรับคนไทยนะพูดแค่นี้ นอกจากมีคำถามเดี๋ยวนี้คนไทยน้อยคนไทยน้อยใช่ก็มีแต่2-3 คนนะฟังไม่ทันพอเทศเดียวเทศเดียวแล้วพอเทศเดียวโอ้ก็ลุกได้เร็วกว่าเดี๋ยวยมฟังเข้าใจใช่ชินแล้วSo for the English speaking, today is end of the Phansa, but for the people who stay along, I mean, the end of the Phansa or the Phansa and after Phansa, I mean, there's no change, especially not for the lay people. For the monks, there's only one change. I mean, we give up the tudong, of eating only the things that are given in our bowl of Vrindavan. But otherwise, the practice is the same. In the morning, we start the morning, with practicing. We walk. What is John called? Walking meditation. We do walking meditation, sitting meditation. For the monks until it comes, the time for alms round. And for the lay people, they prepare the food for the monks. When they come back, they prepare the food. Then we eat. And after eating, the lay people, the male lay people, clean the sala, and the women clean the dishes, and the kitchen area,
that is not much of a kitchen anyway. And after that, we go back, to our practice, walking meditation, sitting meditation, walking meditation, sitting meditation, until it's time for sweeping. And then we keep, then we clean the laymen, clean the sala and the toilets. I'm getting completely confused now with the two or three languages. The toilets, I mean to keep the monastery clean. And the women clean their area, I mean we sweep, we sweep all the path, the women and the monks, sweep all the path, clean the toilets, clean the sala, and the women look after the machis, and the women look after the women area, and the toilets for the women down there, so that everything is clean. I mean, this is most important, I mean, that our monastery is clean, that there is no garbage lying around and things like that, that the paths are clean, that the sala is clean, that the kitchen area is clean, that the toilets are clean. When lay people come and visit, I mean, oh, this place is so clean, Yes, it should be clean, When I came first to Bangkok, everything was clean, I mean, we clean the sala twice a day, in the morning, in the afternoon, in the toilets, we pumped the water and filled up everything, and everything was clean. And that is how it's supposed to be, and that is our duties. And that is the duties, for keeping the monastery clean. And the other duties is, to do walking meditation and sitting meditation and get into samadhi. That is, Getting into samadhi, we need, I mean, we need the concentration and we need sati. Samadhi normally, translated as concentration. So we concentrate, when we do anapanasati, we concentrate around the tip of the nose, and we watch, observe, how the breath is, That is sati. That is training the sati. Training the one who knows. The knowing of the breath. Is the breath fast? Is the breath slow? Is the breath rough? Is the breath detailed? Is the breath deep or shallow? Whatever it is. We observe. But we need to concentrate on the breath. That means around the tip of the nose. For the Buddha, it is the same thing. We concentrate on the Buddha, and then we know if the Buddha is fast, if it is slow, if it is deep, if it is shallow, or whatever. That is the training of samadhi. Until there is no more thoughts and no more memories coming up, and then we can rest. We can rest in the peacefulness of the samadhi. And when we come out of samadhi, we are energized. And when we have been long in samadhi, which we can train it every day, then we go into investigation of the body. The investigation of the body is the most important thing, when we choose not to have another life, So the distancing ourselves, distancing the chitta from the body is the most important thing, In the first stage, and in the first stage of the body contemplation. We can think, I'm in the first stage, we can start thinking about our life, When we are born, I mean, what is it? What was our life like, I mean, we learn to walk, we learn to talk, then we learn to read, and then we learn to write, and then we learn to think, and it took about 15 or 16 or 18 years, I mean, to have the strength that we have, And then, I mean, after 30 years, when we start to get 45, I mean, our body slowly decays, the strength of the body goes, And then we can think about it, after we are 15 or 16, then we start to work for this body. And all our energy goes into to sustaining this body, To having something to eat, to have a house or apartment or somewhere to sleep, to have clothes, and to have medicine, to fighting the illnesses, that overcome us,
everybody. And then we do that until we get retired, or until we die. And the next life is the same thing, and the next life is the same thing. Yeah, when is the end? How many lives have we lived like that? Yeah, one time, we have been this, one time we have been that. One time we have been a farmer, one time we have been a slave, one time we have been a soldier. How many different kinds of life have we lived? Yeah, uncountable. Yeah, uncountable. Even just the human lives. Yeah. I'm not talking about the lives, that we spend in heaven or in hell, yeah? How many times have you spent in hell? How many times have you spent in the ghost realm, yeah? Or some of us might even have spent some times, in the animal realm. That is really the worst kind of realm that we can go into. Because it is so difficult to get out. It is, what did the Lord Buddha say about how to get out of hell? How to get out of the animal world? It's just like a sea turtle, diving up every 100 years, in the big ocean, yeah. And there's only one lifesaver, one life, one ring, When does it hit that ring, yeah? Think about it. Every 100 years it goes up, yeah. And in the whole ocean, when does it hit the ring? When does it go and put its neck through this ring? Yeah, that's when it comes back. In another realm. Yeah? When we look at the ants, or when we look at the other animals that are here in the monastery, the birds, and the birds that live on other animals, or even the goroks, or or other animals. Yeah, when do they have a chance to come back? So to come back out of this realm is really difficult. Yeah? When we are in hell, we can, there's a time, when we come out, it is much sooner. When we are in the ghost realm, come out much sooner, and so on and so on. Yeah? In the Deva realm, when we're in the heavenly realm, it will also end. Yeah. When the heavenly realm ends, we normally go down to the lower realm, yeah, to the hell realm, and then, from the hell realm we come back, in the ghost realm, and from the ghost realm we come back in the human realm, yeah? And then we start all over again, yeah. It's called, what is the endless realm of birth and death, yeah? What? Samsara, yeah. I'm talking too much time. So, samsara, yeah. We are caught in there. And why do we caught in there? Because of our attachment to this body. Yeah? That's why we are caught in there. Our attachment to this body. We love this body just like people love their car. Yeah? When the car, needs to go to the scrapyard because it cannot be repaired anymore, then they buy the next car, and then the next car, and the next car. They cannot get enough of it. Just like we cannot get enough of the body. Yeah? One body after another body, no matter if it is a ghost body, or if it is a human body, or if it is a deva body, we cannot get enough. Yeah? We just love, this body. That's why we have to investigate the body. The first thing, we can think about, this life, yeah, and think about, the pain and suffering that this life is causing us, or this hardship, yeah, probably the hardship that this life is causing us, because, yeah, after 15 years we have to work for this body, until we have no strength left in our body, and then we just wait for the death to come. Yeah? This is one thing. The next thing is, the disengagement from the body, the putting ourselves, outside of the body, yeah, and taking the body, chopping it into its bits and pieces, or into 32 parts of the body, laying out them in front of them. And while we sit here, and observe this, what part of the body is the body? Then these questions come in. What part of the body is the body? Who sees the parts of the body? Does this part of the body, for instance, the liver
or the stomach, or or the heart, or that, do they actually know that they are the stomach, heart, or this? No, we give them the names. Yeah. So there's somebody who gives them the names, who assigns, and who assigns, who puts them together and puts them back as a body, and then we disassemble it, and there's no body. There's only body part. Yeah? To get this disentanglement from this body, by seeing, there's somebody sitting, the chitta, the one who knows, and there are body parts, or there's a body, disentangling ourselves, until we get the insight, that is so deep that can cut the fetter loose, the identification with the body. And that is our goal in the first part of the body investigation. The second part of the body investigation is to see the loathsomeness of the body. Whatever comes into the body is nice and smells nice, and it tastes nice. Whatever goes out of the body is disgusting. We don't like to, to put the shit in our hand, or we don't like, to drink the urine, or we don't like to smell the sweat that is coming out. That's why we change our clothes, because we don't like the stink, that comes out of this body. So whatever comes out of the body we find disgusting, whatever goes into the body we like. That's the whole problem. That's a problem of greed and hatred. That's where it comes from. It's all connected with the body, and it's all connected with the senses of the body. We like this and we don't like this. We like what goes into the body, but we don't like what goes out of the body. And when we open up the body, we don't like to see, what is under the skin. What is under the skin? It's blood, it's pus, it's flesh, it's tendons, and it is, bones, what is there to like about that? But normally, we get disgusted when we open up the body. We don't want to see it. Just like, people don't, in this world don't like to see the truth. They just want to live in their illusion that the body is such a nice thing. We created this body over times, over trillions, trillions of lives, we created it, perfected, just like we perfect everything, in this world. So, it becomes, when you look at one of the sutras in the Digha Nikaya, Lord Buddha said, the first time, the beings came, down to earth, they just, put earth on top of it, made a form out of it, and when the energy was depleted, they ate just earth, And you see how far our body has come now, We don't need to eat earth, similar, things that come out of the earth, But, we developed all these tastes, and the more we develop this body, the more we get attached to this body, because we think it is so amazing, Just open it up and see how not amazing it is, How disgusting it is, Actually, people, some people, when they see blood, they fall unconscious, And people, doctors who open the body, for the first time, either throw up or feel unconscious, People who investigate murders, who see murdered people, or bodies, they're bloated in the body, find it disgusting, the stench that comes out of the body. Look at the decay of the body, Look at these things, and so what is your attachment to the body? Why do you like, Ask this question. Why do you like this body? And get disentangled from the body, completely disengaged, and see the chitta is the chitta and the body is the body. When we look at the five khandhas, one of the khandhas is the body, and that is the strongest attachment that we have. And feeling is also strong, but the body is the strongest attachment that we have, and it is the most difficult, to get rid of, because we care about this body. We care too much about this body, so whenever something, when the illness hits us, we think, we are going to die, until we get, until we get healthy again, and
all these thoughts of going to die are gone. Yeah, not going to die anymore. All this care, all these worries about the body, is the attachment to this body. Yeah? We love it so much. So see for what it is. Yeah, there's the chitta and there's the body. Yeah? It's one of the khandhas. Vedana, feeling is another khandha. Yeah? Memory association is another khandha, or it's another group, whatever you want to call it. Yeah? Consciousness is another group. Yeah? Thinking is another group. Yeah? And we love these senses, that comes with the body. Yeah? We develop them and we are attached to them. Yeah? The sense of touch, the sense of taste, the sense of thinking, the sense of hearing, the sense of smelling. Yeah, all these senses, we love them. Yeah? Or we don't like them. That's where greed and hatred comes in. It comes only for the body and the senses. That's where greed and hatred. If there's no body, there's no like for the body or for the senses. There's no love and hate. That is the stage of anagami. He overcome. He overcome greed and hatred. And only through the investigation of the body, through the thorough investigation, through the third stage of body investigation, through the stage of seeing the loathsomeness of the body. We don't have to make the body loathsome, just like some people from the West think you have to make the body loathsome. No, we just have to look inside, and we find it loathsome. There's nothing that we have to make loathsome. We open it up, and we throw up, or we fall unconscious. Just like some people, see their own blood, and fall unconscious. They can't see it, they don't want to see it, because they don't want to live outside of the delusion. Okay, so that is our practice. The first, the first stage, reflecting about, birth and death. Reflecting about the life as a human being, how long you train it, and then you work for it, and then after that, you wait for death to come until you get a new life, and then you do the same thing, just like the farmers, the farmers now they celebrate, the end of the rains, then they collect, the harvest, the rice. After that, in the cold season, they plant some vegetables, and then the rainy season, the hot season comes, and then start to plant rice again, every season is the same, Every year is the same thing, the same thing happens over and over again. It's anicca, it's anatta, and it's dukkha. So use any of these things, Whatever comes, whatever we can see, cannot be me. If I can see the body parts cannot be me. If I see a feeling, it cannot be me. Because who knows that there is a feeling? Who knows that there is a thought? Who knows that there is a memory? Somebody knows. You have to concentrate on this. The chitta knows. And that is the one thing that we train when we do samadhi, when we do our samadhi practice. Samadhi is the concentration on one point, and the sati, developing the sati that knows what is going on this point. If you still don't understand what these two different things are, then tomorrow go, and look at one of the animals, be it, the squirrels, or the ants, Concentrate on the ants, and the knowingness knows what the ants are doing. That's exactly the same thing. When we observe the breath, we concentrate on the breath, and the knowingness knows what is going on with the breath. We don't try to manipulate the breath. We don't make it, soft, or we don't make it slow. We don't make it long. We just observe how the breath is, just like we observe how the Buddha is. Okay, so that's enough for today. If there are any questions, now you can ask. Are there some questions? You have some questions? No, there are only some questions in Chinese.
Yeah. Yeah, then go ahead, come a little bit closer so that I understand. Are there some questions from here? Zwei Fragen beschäftigen mich. Da ich aus einem akademischen Umfeld komme und ich keine eigenen Erfahrungen darüber habe, kommen mir immer wieder Zweifel an Hölle, Wiedergeburt etc. Da Sie selbst ja Forscher waren, wie können Sie so sicher sein, dass Ihre Erfahrungen, die über unser Weltbild hinausreichen, nicht einfach Halluzinationen Ihres Gehirns sind? Ja, ich bin mir sicher. Wie kann ich weiß, was Halluzinationen sind, ja? Was Bilder sind, was Imagination oder was Vorstellungen sind, und ich weiß, was Realität ist. Wenn ich das auseinanderhalten kann, ja, dann weiß ich auch, was Vorstellung ist und was Realität ist. Ja? Insofern weiß ich, dass das keine Halluzinationen sind, wenn ich eine Erfahrung habe aus einem früheren Leben, wo ich in der Hölle war. Ne? Oder wo ich im Himmelreich war. Oder wo ich im Geisterreich war. Oder wo ich früher mal wiedergeboren bin. Das sind keine Halluzinationen, das sind keine Vorstellungen. Ne? Weil sowas kann man sich nicht vorstellen und sowas kann man wieder erleben. Und die Antwort dazu, er muss praktizieren und es selber erleben, und dann weiß er, dass das keine Halluzinationen sind. Er soll sich in den Arm zwicken und dann weiß er, kann er sich ja fragen, ob das eine Halluzination ist, der Schmerz. Oder ob er den wirklich spürt. Und zweitens, ich habe so meine Zweifel, ob der Stromeintritt für mich in diesem Leben erreichbar ist. Sollte ich das Glück haben, bewusst zu sterben, wie könnte ich die Chance erhöhen, wieder mit der Lehre in Kontakt zu kommen? Mit Buddha-Rezitation im Augenblick des Sterbens, oder würden Sie zu etwas anderem raten? Nicht nur im Augenblick des Sterbens, er muss sich ständig darauf vorbereiten, jeden Tag. Ja? Jeden Tag sich mit der Lehre informieren, jeden Tag wie heißt denn das? Ne? Sich vornehmen, dass ich im nächsten Leben stärker an die Lehre herangehen will. Das kann er nicht nur im Moment des Todes ist er mit dem Schmerz beschäftigt. Da ist er so abgelenkt, dass die meisten, die es nicht trainieren, tagtäglich trainieren, sich im Samadhi, auch durch den Schmerz mal durchzugehen, in dem Moment des Todesschmerzes, da sich bewusst zu sein, ich will dahin oder dort. Ja, das muss er von heute an, muss er sich vornehmen, und jeden Tag auch praktizieren und sich das jeden Tag vornehmen. Ich will in diesem Leben so weit wie möglich kommen und im nächsten Leben will ich die Chance haben, dass ich weiterkomme. Und ob die Chance für Sotapanna-Eintritt schon vorbei ist, das weiß er nicht. Er kann es doch ausprobieren. Ja, auf jeden Fall kommt er dahin. Auch wenn er den Schritt nicht erreicht, er kommt näher zur Tür, als wenn er sagt, okay, im nächsten Leben. Nein, im nächsten Leben ist er genauso, steht er genauso da und hat genau dieselben Fragen. Wenn er sich nicht vorbereitet, nur wenn er nicht ständig daran arbeitet, dahin zu kommen. Das ist dasselbe, wenn ich von hier aus nach Peking laufen will, und sage, ja, dieses Leben ist es zu schwer, im nächsten Leben fange ich an zu laufen. Und dann bin ich immer noch am selben Platz. Und im nächsten Leben sage ich auch wieder, ach, das ist einfach zu schwer. Ich muss anfangen loszulaufen in die richtige Richtung und dann komme ich schon irgendwann an. Nächste Frage. Aha, die zwei. Okay. So, any other questions, either in German or in English? Yeah? Okay, then we finish. Yeah.
Du willst was geben. Wenn ich einen Besuch hätte, dann könntest du mir was geben. Aber da mein Übertrag mir kein Buch gegeben hat, müssen wir darauf warten. Ja, wir finden. So, dann kannst du mir was geben. What is the name from the person in Brazil? Isabel. Huh? Isabel. You okay? Your mother also wants to give something? Yes. Annette. Ja. Außer es ist was zum Essen, ne? Nee. Nein, das ist alles. Das ist was zum Essen. Okay. Gut. Alles Panna. Gut. No. Choose for one day, no. Genau. Yeah. Zur Seite. Put it there. Yeah. Okay. Und euch geht's noch? Euch geht's auch gut, oder? So. Wie was? Kann ich noch eine kurze Frage stellen? Ja. How would I know for sure that it's a good time to switch from samadhi to body investigation? If you can, every day you get into samadhi for at least 15 minutes without any thoughts, any memories, then you can not switch, but you can start doing investigation for an hour a day in the beginning, and then if your samadhi gets better for 2 hours, and then for 3 hours, but you have to have the ability to get into samadhi at least once a day, to rest the mind. That is of utmost importance. You cannot work if you don't sleep or if you don't get food. Samadhi is the sleep and the food for us. Yeah? Otherwise, it's just thinking and it doesn't solve any problems. Yeah? You don't get the insights from thinking. Yeah? You get the insights from seeing inside. Understand? Verstehst du? Would it make sense to investigate by means of just feeling the Vedana without trying to see or imagine organs specifically? No. Imagine your organs. Yeah. Feeling, no. What was the last time, go away from the feelings, especially if you're a woman, yeah? Go away from the feelings, yeah? Vedana. Huh? Vedana. Yeah. No. Don't, yeah, go away, it's not the right way. See it with your eyes, with your inner eyes. Close your eyes, and then, imagine your hand, yeah, and cut it off, and then put it there. Huh? You know how your hand looks. So it is easy, it's more or less real, and then put it there. And then put the lower arm there, and then put the upper arm there. Yeah? And then this, part by part and part, put it up. Yeah? And see it, and see what is happening, and who sits here and sees it. Yeah? This is the way to distance yourself. Yeah? With feeling, you don't get this deep insight. And you have to remember, while you do the investigation, there is no feeling of disgust coming up. Yeah? The feeling of anger that comes up normally after we do the investigation. Because then, when you come out, it's just like when we come out of samadhi. When we really come out of samadhi, in samadhi everything is peaceful. The moment we come out, suddenly, the kilesas have handover, they control us, and we don't like this, or we don't like this, or we want this, or we don't want that, yeah? That's where you see where the control of the kilesas coming over you. While you're in samadhi, you don't want anything. You're happy with the things that
as they are. Yeah? The moment you come out of samadhi, you start, you're unhappy about this, unhappy about that, you don't want this, or you're not satisfied with this, and so on and so on. And it's the same thing with investigation. While you do the investigation, you're so concentrated on it, yeah? You're so focused on it, you see the things as they really are. In the beginning, you use imagination, or you use some pictures that you can imagine, that you can reproduce, when you close your eyes, yeah? And you look at it. And when you come out of this investigation, then anger comes up, yeah? Very easily, it boils up, the tree is standing, why does this stupid tree stand in my way, yeah? If you see a person, why does he act like this, or why does he act like that? Then the anger comes up, yeah? But while you do the investigation, there's no disgust and there's no anger. That's when you do it correctly. You understand? Verstehst du? Aufs Gefühl, wenn wir das Gefühl untersuchen, dann kann es aufs Gefühl gehen. Ja? Wenn du das Gefühl vom Ärger untersuchst oder das Gefühl von Hass untersuchst, ne? Oder das Gefühl von Lust untersuchst, was ist das auf Deutsch? Begierde untersuchst, dann kannst du aufs Gefühl gehen. Aber wenn wir den Körper untersuchen, dann können wir nicht auf das Gefühl gehen. You understand? Isn't this basically what we do when the pain gets stronger than the samadhi? When the pain gets stronger than the samadhi, we focus on dukkha vedana, on the painful feeling. That's where we go on to the feeling. Yeah? But then we ask, where is the feeling hiding? Is the feeling hiding in the skin? Is it in the bones? Is it in the tendons? Is it in the flesh? Yeah? Where actually is it? Because when I get up, there is no more painful feeling. You really want to understand. That's why you have to ask the right questions. Yeah? What is pain? How does it feel like? And then feel it, breathe it in, to feel really, okay, pain feels like this, yeah? Whatever I call pain, that's how it feels, yeah? Now I want to understand, where is it? Yeah? Where is it actually coming from? Because I know when I get up, the pain is gone. So it's some sort of magic, somebody is playing a trick on you. And you want to understand how the trick is played. That's why you have to ask, where exactly. It seems to be at a certain occasion, very painful, very painful. And then you dig in, where exactly is it? Yeah? And the moment you come really close to the point, the pain disappears and goes and appears in another place. And then you go to the next place, yeah? And then do the same thing, yeah? Until, after long hours, of following the pain, it shows you where it actually originates from. And then you understand what pain is. And then you're not fooled by it anymore. But as long as you don't understand, yeah, understand not in the sense of, understanding with your brain, understanding with your heart, then you're not fooled by it anymore. Okay? If there's multiple pains, do I choose one, the strongest one, any pain? You only concentrate on the pain, and then it is only one. Yeah? When the pain is so disturbing that you cannot concentrate on the breath or on the Buddha anymore. Not when pain comes up, I said this morning. When pain comes up, don't worry about it, unless it is disturbing, yeah? Until you cannot concentrate on the Buddha or on the breath anymore. And then it is only one pain. It's really strong. What if it's in different, not only in one place, but actually in different places? Then it's not strong enough. Then concentrate back on the breath. It has really to be so painful that it is disturbing, and then we cannot concentrate on the breath. Yeah? If it is in different places, forget about it, go back to the breath or go back to the Buddha. It will concentrate in one place.
And then it is really, then we cannot concentrate on the Buddha anymore, or we cannot concentrate on the breath anymore. We cannot disassociate with the pain anymore. Okay? What's the problem? I feel like just out of recent experience that the pain can get so strong that I can't focus anymore, but it's still in different places, not just in one place. So I would take it as just keep trying to focus on the breath. Yes, try to focus. When you can't focus anymore, then take the place where it is strongest. Yeah. But something, I mean, the pain easily disturbs you, and that is a problem also, yeah. So you have to not to give into the pain so easily, yeah. Just say one more breath, yeah. You always can do one more breath, yeah. And I mean, the problem is also, there are tensions, I mean, you try to do something and that is actually inhibiting all your practice, yeah? Don't try. I said, I mean, the practice of samadhi is to pinpoint without concentration on one area, I mean, around the nose, yeah, when we take the breath, or, when we take the Buddha, on the Buddha. And then observe. And observe is not forcing anything, yeah? Or not controlling anything. You see instantly this control mechanism coming up, yeah? I mean, you never control your breath when you just walk around, yeah? You don't control the breath. The moment you sit, you start to control the breath. This is something, it's a tension, yeah? And this you have to let go, yeah? So, relax, and then observe the breath. And then until you see, you try to control the breath, yeah? Relax, and then observe the breath. There's too much force, yeah? You try to achieve something, there's nothing to achieve. Yeah? Meditation, there's nothing to achieve, and we have to learn that, yeah? Especially, if you come from the West and not, are achievers or overachievers, and it is there to observe and observe and observe. Yeah? I mean, learn it, I said it often enough, learn it from observing the animals. You cannot control the animals, but you know what they are doing. This knowingness of what they are doing is this knowingness we have to develop for the breath or for the Buddha. Okay? Why am I not enlightened yet? Because you still want to achieve, yeah? Even if you want to go to Beijing, yeah? Even if you go to Bangkok, on foot, you still have to walk there, yeah? I mean, thinking about, when do I finally come? No, you don't know, yeah? The moment you enter, you enter the area of Bangkok, that's when you're there, yeah? But before you enter the area of Bangkok, you still have to walk. So we still have to observe the breath. We still have to do investigation. Yeah? The investigation is that what leads, to enlightenment. You're too tense. Zu angespannt. Verstehst du? I'm not sure it's completely. You try. All the time. I mean, what I observe, yeah? I mean, you seem to be calm, but this calmness comes from your control. You try to be calm. You're not calm inside. So you try to control yourself to be calm on the outside. That is my observation. Yeah? And normally my observation is good enough. Yeah? It's normally true. Yeah? So, relax.
You understand? No? Then look at it. Yeah? Look at the tensions. Yeah? I mean, look at the body. Yeah? I mean, just go through the body and look at the tensions in the body. Yeah? And then you see, these tensions come from controlling. And then observe the breath. Observe the breath. And when you see the tensions are coming up, relax and observe the breath again. Relax and observe the breath again. Until you go with the flow. And then it's easy riding. It's like, you're riding along, you're along a river, you just lay on your air mattress, and go with the flow. Yeah? If it's slow, it's slow. Yeah, if it is fast, it's fast. Go with the flow. Go with the flow of the breath. Don't try to make it faster, don't make it slower, just go with the flow. Okay? So.